Halo, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan aku di tutorial viral ya guys. Oke, di video kali ini aku bakalan bagikan ke kalian tentang bagaimana cara edit suara TikTok Wulan yang sedang viral di TikTok ya guys. Nah, jadi di TikTok itu ada efek suara baru. Setelah suara licik juga ada efek suara Wulan. Nah, di sini aku bakalan jelasin bagaimana langkah-langkahnya. Namun seperti biasa, sebelumnya jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya ya. Serta jangan lupa kalian like, komen, dan share video ini ke teman-teman kalian supaya teman-teman kalian gak ketinggalan tips menarik di channel ini. Terima kasih. Oke, pertama kalian pastiin dulu kalau aplikasi TikTok kalian itu udah update ke versi terbaru ya guys. Caranya kalian pergi ke Play Store. Nah, kemudian kalian ketik TikTok. Kalau ada pilihan update, kalian klik update. Kalau nggak ada, berarti TikTok kalian itu udah ke versi terbaru ya guys. Langsung aja kita pergi ke TikTok. Seperti biasa, kita klik icon plus. Kalian bisa rekam langsung ataupun kalian bisa unggah video di galeri. Aku pilih unggah. Kemudian aku masukin videonya, misalnya video dari Kak Tasya Farasya. Tab berikutnya, pilih pengeditan audio di menu sebelah kanan ini. Kemudian pilih Wulan. Kita tunggu sampai prosesnya selesai. Oke, kita klik simpan. Nah, kemudian untuk volumenya aku atur dulu ya guys. Suara aslinya aku besarin, tambahan suaranya aku kecilin. Klik selesai. Nah, kemudian kita coba lihat volumenya. Habis itu ada Skintific, ada Something, ada Luxcribe, ada Dear Me, ada Maybelline, L'Oreal, YOU, dan masih banyak lagi brand-brand dengan produk-produk yang udah. Nah, jadi efek suara Wulannya tuh kayak gini ya. Kalian bisa cobain aja sendiri di HP kalian. Kalau udah selesai tab berikutnya, kemudian tinggal tab posting, nanti otomatis bakalan ke-upload ke akun TikTok kalian ya guys. Gampang sekali kan? Oke, aku rasa sekian dulu video dari aku. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video-video selanjutnya. Terima kasih.